tamo pored Ore. Ajde. Idi ovdje. Tamo stani da vidim malo ime i ulepšam. Digni ruku. Bravo. Izvolite sa vodičem. Tako, još jedan, gdje su još konjići? Evo, ajde plašta. Ajde, dobro. Ajde, prođi tamo. Tako. I zapuci se. I Poveda. Čekaj, jesi ti objasnila? Neki gledaj, ideš ovako, pričam sam. Ajde, skači. Bravo. Odlično, Dragane. Bravo. Kamen iz blokova jeste. Henč. Da. Jel može? Da. Ajde, evo, imate kamen. Kolerica. Stonehenge, bravo. Evo ovdje. Ja, ovo se Julja hoće. Kad ustanem sam malo šta. Malo da ustanem. I namer uvijek stavim.